likogenda timo likogenda mwate batimo likogenda nainua bataya igo neyaino mwate batimo likogenda timo likogenda mwate batimo likogenda igo moko nganjera samaskania bene nge ekolera akwa on behalf ya chikolera chonsi bali gaiga bono bogonkonya chikwan nam tudipatie sauti tafadhali ya hii mic saidia na very good saidia na sauti hivyo kolera pole sana nyasako bolemu on behalf ye chikolera ababonsi na botwale ngetu bamanya marieta bonsi lakini nganchire nkwali bageli dakayemo koranche okwa on behalf ye chikolera karibu biamono asenge njoyeli baga eligan mwabeire mokonyorera sichinga kiechi nabolira likongo kwana ento bwato bole mukolende ekenekiranye keroro mono ekyo torasinyunga inkitogo kwana omwana kwasi oralire engana yokante betine linga ntatu minto motigo mwana ona chandeke ondo bwata tomanyenga kwasi na bwate family unale kolero mwana oye nabo iga abantu bali ba diaspora bairanira ngambi ya mono asenge ncho ya mwaba mogokora elinde tobwaterane asenge ncho yokubeka family ya kwasi asa agayanera elindo mwana olia akiniegesa kugia ise kinale goteba chikorera chiane monge na Teresia tuakwana naye nesimi sana na chira gatatu mpaka matanga yachire goikasiri tukolia lero buna na gotebeti nga mwana pwas aye niwe na maskani yaye naenda niwe na maskani yaye naenda niwe na maskani yaye timbwatia mange saiti gabakonye moyega bu mwana one pwas yoerebya tubwaterane family yaye omwana oli atigabweka omone namwigorere nchera mone namwagate amweterie bigocha bya kerengencho elinde nere enkeri omwana one echegwaturwa bantu bali mwaru bencho tene nangu bali mwaru machoge kumuranche tene nasininiga bali mwaru ibencho please na mogo tene na igo asante sana mbia mwana sogocha korora mogo salute igo thank you mbia mono MCT maetie kwaya ya bwatogotera oh yes sure nonganchire okay elinde tere asante yes mbia mono kwani umusangerekano elito excellence mbia mono sana mbia mono ekwayeli ya ruibencho asamaskani ya kolera nande mogaka mbia mono sana mbia mono sogo